Хакасиядағы олың үйкүріс сағым қыстырның сұқтанды көдірілші. Бұл сағысты октябр айының пастағы күнерінді Новочебоксарсты ерткін Россия Мария Пазоқ керечіліп берді. Иде 2001 жылдағы қызжықтар пырзыңы пір пастағы пазы үші екінші орын ұртып алғанар. Танықтер керек мұндық четігілерге Хакасияның олың үйкүрісі командызы. Көпчілер соның пастағызыны четкін. Қадықта марылыр ұзы ойнемесін. Тем бұл мұнды Россия марылары болған. Бірай арылысқыданды 38 регион бізін Россияның. Спортсмен арызынды 240 кезге шетірген. Темінен сүкірсікін, бізін қызжақтыр бұл Маша Тюмерекова қазы Тақтобені дашылып бізін тік жылдық. Имя ходители перхтерлиган командами России на Ганде. Прай пучитыгылар улуктоқстан салтыры полчалар. Көздімге алдың сықын хайпыре күрестілер, Россия Марина пастағызына сық болғанар. Хайзылары тізін қажыну қазнының піліктерлиган командызына кіршелер. Біз шыстым бары Марина Россия. Но бұл жылды Россияға пашкетім. Первый раз. И второй бұл бұл. Сөйтік бұғын, түш қатты көрескім, үс қатты өтбағым, пеналды өтшіғым. Мұндық оңдайының 37 пазы 44 килограммды Вера Татызакованың Дария Тақтобіні екінші орынырды полпырғанар. 48 көдерімді Мария Тюмерекова, Мария Качалакованы ұтып, чингістік орынға жеткен. Аның арда бұл көдерімді дек, екінші орын пісте саналша.